Dahi mag sibna san dum, sé an mar charter ná Owen Farren. Gamlaiscio. Ní sin únar an pub trasan sin. Ai, sé. Agus ó díran, tar. Gytyn agent y tras yn cestiwch ar yr hen? Ní lánach go méid súl ar fóba ceannat, sinna méid. Tá gasúirt le sé blinis, bí mar an státe don chud is má an am in normí fisicúla go háirithe. Níl mór an taí camragam chun níar na rá. Tá coppla chlárna tafadugam le TG Cahar scoop hús mé ferste, gus curbex anam na dó tá tátamach inis agus socha gur challenge nua seo. Well, si ráta hana gur chlán mhór gachéine seo, tá gachéine jazz chrú fáilte mhór rám. Bhí miniorm sort of hosí mé ach diimi sé sin chuis sa tapi in níad an tusnim. Teirn nach bhfuil me chomh difriúil sin anna chéile, tá ón fear dhílis sa an cordún, sfeirde leis réiteach léine ach is lite eile deirn nach bhfuil mit chosúla chéile ar churbe. Ligann sé gur duine lách sinnanta é ach ní féidir sin a bheith níos fuide an fearna. Tá cluthe rein séach chu an mnaige, agus tá coppla slí gur féidir le budí ebre amach. Wel ein cwr what you will. No, tontál. So is toch go mairing fannach can sin alcohol. Is mis a dahi mag sibna mar Owen Farren, agus asúlagum go muineh sult as ma charter eáil ar shrapní deag de Rustarún gach mórt agus stairdín ar TG Cahar.